Let's do more than I can say, huh? Hit it!